Hallo maatjies, hallo my liefies. Nou gaan ek julle wys hoe om 'n aapie te teken. Kyk, hier is ons aapie. Sien julle? Hierdie aapie sit in 'n boom. En dan gaan ons die boom ook teken in die takke. Gaan vir julle mooi wys. Ag, julle gaan dit sommer maklik regkry. Julle is so oulik maatjies. Ek gaan teken sy kopie so. So. En dan beteken ons vir hom amper soos 'n hoetjie. En dan sy oogie. En dan sy neusie. En sy mondjie. En sy oortjies. En dan teken ons vir sy lyfie. En sy maagie. En sy maagie daar. Sien, is maklik, kan julle sien. En dan maak ons 'n armpie, 'n eindjie en 'n armpie. Armpie en 'n eindjie, armpie. En dan teken ons sy weetjie hier. En sy weetjie daar. Sien. En nou moet ons nie sy stertjie vergeet nie, né? Sy stertjie. Ons maak hom so lekker krulstertjie hier. Daar is sy stertjie. En daar is ons aapie. En sien julle? Maar nou moet ons teken laat hy op 'n tak sit. Goed. Ons teken hier so. Hier gaan die tak. So. En daar is sy. Sien, en ook so hier nog 'n takkie. Daar is sy. En daar gaan steek die boom. Hier, hy sit nou hier in die boom. Hier gaan die tak. Daar gaan die tak naar die boom toe. Dus maak zo hier ook nog een takje hier zo af. Daar in. Zo. En nou gaan die boom nog hier verder. En hier is nog dus zomaar een tak. Wat hier boom sy kop uitgaan. Kijk, daar gaan hy. So hier nog een takkie. Daar sy. Nog een takkie. En daar gaan die boom nou verder. Zie, daar sit die aapie op die boomse tak. Kom ons maak so vir hom hier nog een takkie hier by sy kop. Maak so. En nou gaan ons die boom inkleer. Kleer ons sommer so vinnig in. Een boomse stam is mos maar so rof. Ek sommer so 'n bietjie rof inkleer. Sy. Kijk eens zo'n rof, is het ja. Zie. Zo is het rof daar. En dan hier. Achter de gitaar. En dan zit er zo'n beetje schade weer in.
Druk eens een beetje harder. Hier een beetje schade weer. Zit je er? Dat is duidelijk. Ja, ik ga zo hier een beetje schade weer. Daar een beetje schade weer. Hier een beetje schade weer. Dat is zij. Zo. En nou gaan ons sommer een beetje blaartjes weer maken. Dus maak ze een blaartje hier. En een blaartje daar. Nog blaartjes. Daar een blaartje. Zo, een blaartje en daar een blaartje. Hier. Altijd nog die blaadjes hier. Blaadje en daar ene. En hier ene. Zie daar. Daar is nog een blaadje. En als leraar afgeleid zo beetje. Hier zo beetje. En zij daar. Ach, dat nou zo. Zeg je een beetje scheef gemaakt. Ach, maar jullie zullen het baie mooi kan teken. Jullie is ouder. Ek is al een beetje oud. Maar jullie is lekker jong. Dan maak ik sterkje hier. En zo. Ene. Hier een beetje inkleden. Goed. En nu ga ik het ongeveer zo'n beetje wrijven met mijn vinger. Die bloem dat je mooier lijkt. Zie nou. Ah, lekker als bloem, dat vind ik veel weer. Nee, zie. Zij. Dat is zij. Daar is ons apenmaatjes. En dan gaan jullie dit ook gaan teken. Oh, jullie gaan zo lekker teken. Nou, ouderlijke maatjes. Tata mijn maatjes. Tata. Kijk my lyk my vinger. Nou moet ik mijn vinger weer gaan was. Ai. Maar het is zo lekker. Jullie kan een oorstokje of een battetje gebruiken. Als jullie nou niet jullie vingers wil vuil maken. Tata mijn maatjes. Tata. Jullie ouderlijke kindertjes. Tata. Zoet wees weer. Tata mijn maatjes. Tata.